Keluarga besar DPW Asosiasi Pengusaha Bongkar Muat Indonesia Kalimantan Selatan menyelenggarakan buka puasa bersama dengan insan maritim Kalsel di Kafe Nostalgia Banjarmasin di hari ke-7 Ramadan 1439 Hijriah atau kamarian Rabu 23 Mei 2018. Buka puasa dengan penuh kekeluargaan ini jua diisi dengan tausiah bersama Ustadz Mahmudin. Kampung itu membangkang dengan Keluarga besar DPW Asosiasi Pengusaha Bongkar Muat Indonesia Kalimantan Selatan menyelenggarakan buka puasa bersama dengan insan maritim Kalimantan Selatan di Kafe Nostalgia Banjarmasin di hari ke-7 Ramadan 1439 Hijriah atau kamarian Rabu 23 Mei 2018. Buka puasa dengan penuh kekeluargaan ini jua diisi dengan tausiah bersama Ustadz Mahmudin. Nabi Muhammad, sedekah di bulan Ramadan dilipat gandakan sekurang-kurangnya 700 kali lipat. Sekretaris APBMI Kalimantan Selatan Muhammad Nufel wayah ditakoni Prima TV memadahakan, gelaran buka puasa ini selain untuk bersilaturahmi, jua untuk meningkatkan hubungan kekerabatan antar sesama insan maritim, supaya dalam melakukan berbagai kegiatan di pelabuhan bisa berjalan lancar wan baik. Muhammad Nufel pun berharap dengan kehadiran berbagai stakeholder, mulai dari pemerintah daerah, BUMN, perusahaan daerah, wan Kementerian Perhubungan, bisa saling kenal satu sama lainnya, sehingga memperlancar komunikasi dalam dunia usaha bongkar muat. Memperlancar itu tadi aja, apa, kegiatan-kegiatan kita di pelabuhan, karena kan di sini ada dari pihak pemerintah, ada dari pihak BUMN, ada Pelindo, kemudian ada dari pemerintah daerah, ada perusahaan daerah juga, Ambaper sebagai perusahaan daerah. Terus kemudian ada dari pihak pemerintah, dari Kementerian Perhubungan, ada Pak Kepala Syahbandar dan Otoritas Pelabuhan, KSOP. Jadi kami harapkan, kebetulan kan tidak semua PBI bisa bersilaturahmi langsung dengan KSOP. Dan Kepala Dinas Navigasi yang baru tadi juga kita juga bertemu di sini. Melalui acara ini kita ingin rangkul semua supaya jangan sampai misalnya nanti ada petugas dari perusahaan bongkar muat mengurus izin di sini ternyata nggak kenal dengan kepala syahbandarnya, nggak kenal dengan kepala dinas navigasinya, itu yang Tak kenal maka tak sayang. Ya, saling mengenal. Ketua APBMI Kalimantan Selatan Uzlah menambahkan, gelaran buka puasa ini selain meningkatkan silaturahmi jua sudah menjadi agenda rutin bagi Dewan Pengurus Wilayah Asosiasi Perusahaan Bongkar Muat Indonesia Kalimantan Selatan. Uzlah jua menyatakan APBMI menjamin arus pengiriman barang aman wan lancar 24 jam karena sudah kadada masalah lagi dengan alur Sungai Barito. Terkait adanya rencana program mudik gratis Lebaran Idul Fitri 1439 Hijriah oleh Pelindo 3, pihaknya bersama Ambapers, Syahbandar, wan Kemenhub menurut Uzlah akan mendukung program mudik gratis ke Pulau Jawa dengan berbagai kota tujuan. Ada nanti, itu dari Banjarmasin Surabaya, Banjarmasin Semarang, sama Sampit Surabaya, Kumai Surabaya. Itu ada mudik gratis yang adakan Pelindo. Itu cuman mudiknya aja atau nanti kembalinya gratis lagi, Bu? Nanti itu, Jadi PT gitu, Bu, ya? Nanti itu penyelenggaranya Pelindo sih. Tapi kita belum rapat sih, rencana mau diundang ke Pelindo rapat, tapi belum tahu. Masih rencana. Masih rencana. Tapi udah nih, udah pasti. Cuman min berapa mulainya belum tahu. Oh, iya. Sip, dalam. Jadi Banjarmasin Surabaya, Banjarmasin Semarang, Kumai. Ah, Kumai. Itu nanti di Tanjung Priok juga ada bis disiapkan, bis jurusan Jember, Madiun. Itu disiapkan gratis juga sama Pelindo. Oh, iya. Jadi ada di kapal, nanti dari laut dijemput lagi di darat gitu, Bu, ya? Jadi nggak cuma kapal, bis pun disiapkan, bis gratis. Sementara itu, Direktur Utama PT Ambang Barito Nusa Persada, Saiful Adhar, sangat mendukung dengan program mudik gratis ini, wan menjanjikan bila setiap angkutan kapal sudah lancar melalui alur Barito, karena pihaknya selalu melakukan pemantauan di setiap alur. Bahkan wahini alur Sungai Barito, ujar Saiful Adhar, bisa dilewati kapal kapan saja, kada lagi tergantung dengan pasang surutnya banyu sungai. Tentu kalau termasuk program-program seperti mudik, kemudian yang jelas kalau kami dari Ambapers, tentu kami ingin memastikan bahwa alur kita itu aman untuk dilewati. Kemudian terkait kedalaman dan lain sebagainya. Makanya kami tetap memastikan untuk alur mudik di tahun 2018 ini, sebagaimana tahun-tahun yang telah lewat, tetap aman dan mudah dilewati. Terkait program-program semacam mudik gratis dan lain sebagainya itu memang sudah dilakukan. Pelindo 3 Group, termasuk dengan kami karena kami juga afiliasi. Jadi semuanya tetap saling dukung di lapangan. Berarti tidak tergantung pasang surut air lagi, Pak? Enggak, 24 jam bisa. Sejak Ambaper ada itu sudah 24 jam alur itu sudah bisa dilewati. Nah, kalau dulu sebelum Ambaper, iya, yang di tol sungai itu mungkin 8 jam sehari. Jadi ini sudah bisa kita pastikan aman untuk dilewati. Untuk pemudik, kemudian apalagi untuk yang apa, barang-barang produksi yang kita batu bara, kita pastikan aman. Dan kami pun akan turun nanti di minggu-minggu terakhir untuk mencek alur. Alur.